ที่เริ่มเร็วจัดเฮ้ยแค่11 โมงมาถือว่าเร็วเนาะต้องมีคนไปตามปีเตอร์วอสโบ Komodo, I mentioned it before. When 0-13 in my morning warm-up game today, that means the Australians, they're winning the game. Let's get into it right now. Oh, it's very fast for FULLSENSE at the moment, up through short, isn't it? But Andy so already steaming. Look at this aggression from JFT. They want to hold nothing back. This is really overwhelming from them. Great start. PTC, 1 versus 4. A little bit of a roughie here for the FULLSENSE side to start it off. But look, you know, they've got a really strong agent composition. They've got a really strong roster. We know how they can go. But this is the thing with JFT. Early, nice and confidently. And dive into it as best as they can and take advantage of these early rounds. In this game, don't they? Because you think about what Bonkers were able to do last year. ผมว่าตามอยู่แต่ดูว่ามีงานเลยไปหาวันจัดไม่มีอะไรเลยปีเตอร์แต่เล่นวันอังคาร Bonkers walk so JFT could run. Let's see, because if they win this game, right, they get into the top 4. Same. เพิ่งเริ่มไอ้เหี้ยมึงเอาแล้วอ่ะ Have the greatest showing, so they want to be able to push. มันเปิดเฉือนมากเมื่อกี้ไอ้บลายโอเมนอะสวยจัดเว้ยบลายโอเมนไม่โคตรสวยอ่ะwas absolutely ridiculous. ถ้าFULLSENSEเข้าไปเจอ FPG จะว่าไหวไหมโอ้ตอบยามาเลยวะ Massive hurdles for JFT in this series. Not สีกุดีครับมอร์นิ่งครับ thought that was actually going to be a part of this veto. สาขาอะไรครับวิทคอมครับ Starting it off and a confident pistol to come out from JFT. แคทปิดแทงนะ See if they can kind of build up some great defenses. Build up a bonus round. Start a couple of tendencies from FULLSENSE again, leaning to the safe side. Okay. Good start. Nice and clean here. A little bit of an awkward one there from FULLSENSE. I felt like that was a bit of a limp offense. You know, some of these rounds, the pistols can actually get the work done. It's A-OK for now. They've done all the right things. Control of BOR. แทงไม่ทันไอ้ยาเป็น2 They'll get the info off the back of the broken trip. แต่จริงFULLSENSE ปืนพกไม่ดีเว้ย They're just playing it cool, calm, and collected. And you know, อันนี้พูดถูกปืนพกFULLSENSEวิลเลจอยู่น้อยมากครับ The fact that we'll lose these second rounds, but they're playing it nice and calm. ดูว่าจะบิดจะแล้วบิดได้ไงระบบรีเพย์มากี่โมงจัดโอ้ระบบรีเพย์รอไปเถอะ irrespective of how this goes. โอ้แต่ดูมันเล่นนี่มันเกาะกลุ่มกันแบบเกาะสัตว์อ่ะ มัน เกาะกลุ่มกันสัตว์อ่ะ All 5 of them are just hugging each other. It's not a bad idea. They didn't secure the information that the spike is actually down the back of A main, and they know that B. ใช่ PTC ลั่นมันถึงแบบ PTC ด้วยนะเว้ย You're always going to have to understand that PTC ครับแบบเนี้ย any of these guns going into the next round. Hey, if FULLSENSE can manage to get a plant here for Fox, you can start to build up on that Hunter's Fury. I think you got to be okay. เจ็ดเก็บตังค์ครับโบนัสเล่นออฟ 2,000 เนี่ยตาหน้าสื่อออฟแล้ว OCE ประเทศไรมันคือโซนโอชิเนียก็คือออสเตรเลียครับเจอพิจารจิรยุทธ์ด้วยดิครับให้ไปได้รอบแรกมันใช้คลาสสิกคาร์ลอน เฮ้ยได้บอก Well, the only problem is going to be for JFT if they overlook any positions at the moment, which is technically where ฮาร์ด Fox ฟอกไหม is. ฮาร์ดฟอกโดนเทรดเร็วจัด Good shot, traded though. ระบบรีเพย์เกมนี้ถ้ามีนะคอมระเบิดจัดว่ามันสนุกมากเลยทำอย่างนี้ It's not even a buddy system, it's a full party system. All going together, shots onto Andy, he can continue to hold true, and yeah, and look at this thing, you know, this is FS20 ใช่ไหมจัดหวังว่านะ kind of a little bit, you know, they'll pick up the Vandal, pick up the Phantom nice and early, so they've got 3 really strong weapons going into this bonus. แต่จริงFULLSENSE แพ้เป็นเต้าไว้ปกติเนี่ย Ramen's the only one who's going to สิงเกมเราแต่สิงเกมเบาเหรอ really good chance at this สิงเกมเบาดังยังไงบอกได้นะ sort of comment at the start, right? It was a very weird offense from FULLSENSE. They kind of all just tried to take the Angel, and it was just the one from Fox in the end. So good stuff, good counterplay from JFT. Proud of them. Second round secured, and yeah, FULLSENSE now can get the Vandals out. Yeah, okay, absolutely. And I mean, you're looking at the tape that we've got for these guys already. เป็นไงบ้างครับเพิ่มนิดนึงเหรอ We don't have a Simprisa gaming agent composition for either of these teams, right? So it's a little bit more known. ชอบวิจารณ์ของมันแต่ชอบ FULLSENSE สู้ๆนะ opting เว้ย for one of เหี้ย the most, ชอบ you know, ชอบไป the ดู most ไปได้เหรอ common agent selection to come in towards this JFT. A little bit of difference. We've got 2 other อ๋อ teams เจ at ม this ส์อีวันนี้ tournament. วันนี้ยุ่นเหรอ On the same composition when it comes to Ascent as well. This is going to be really เสียงเกมเบาเสียงภาค when you do ฟัง start to เขา flip over อ่ะ towards ไม่กูแก้ไม่ได้ถ้าเสียงภาคมันดังกว่า We're going to pivot back towards A with the drone, but for the starters, Decisive already down. โอเค This is weird, man. Okay. Yeah, absolutely. I mean, look, John Olsen is going to be able to get the trades out, but he's dropped down to 11 points of HP. Andy Reedy, undercut out. Only gets the one though, and that was the lower taken member of John Olsen. So it's traded out well in towards the side. It is going to be a 3-on-2 now. John Olsen gets to position after he's taken down. Kiss. Good response onto Leviathan. That's a big member to take down. ตัวนึงไหนวะ Fuck you man. One lane. And with Leviathan being one of our strongest clutch players so far, taking him out in this scenario is really good.
They're just going to make sure they clear out logs. Never mind, Fox actually makes his way in towards B main. That could potentially be an advantage here to JFT. They're both going down the back stairs. And will they get in towards site here? Sushi Boy is actually starting to clear this. It's going to be complete lack of information. They should know now as to where these members are coming from. Are they going to clear it? Yes. Oh, nice one. Point of HP and Fox will close. คนเดียวตัวเดียวดิ I feel for JFT a little bit there. They โบนัสน่ะ the aim to sort of ตัดไป cross สี่ it เลยว่ะ out in towards market from the boat shed, but overall it was John Olsen with a sharp aim to get it ไม่ done. มีช่อง Watch But in the end, Party you know, ช่องไหน FULLSENSE ที่ they ส only นุก won และ one ดี alive, เท่า so ช่องที่แล้ว the ครับ extra พี่ rounds ลุง might start to hit them early. And we'll see if that is actually going to eventuate into ครับ the น้อง round as well, because it ครับ can be ขอโทษที่กูเป็นไททันไม่ได้ when they ไอ้ lose เหี้ย the guns, they really ขอโทษนะ are close to a couple of ที่กู these แปลงร่างไม่ได้อะ going into this next round as well, right? And that's on the outcome of what we were able to see in My the heart first skipped round, a finding beat. up a couple of the orbs, getting the plants in. You can see that Fox is one away from the Hunter's Fury, just another to be Hard addedเลย for อะ Sushi Boys on the lockdown. You don't really have too much of an answer available unless we've got some great lineups and stuff from JFT. อีกฝั่งประเทศอะไร So it ออ may สเตรเลียครับ have to ออ be สเตรเลียเจอ respected ฟู and เซนครับ we just have a pause at the moment. We can kind of just look into again a little bit more on what we've seen so far from FULLSENSE. แว่นลูกจิตต่อยจอเฮียไม่ไหวละ Which have actually been leaning into these meta changes of the neon, right? A map like Ascent right now, we're not seeing them opt for it, so it goes a little bit more into normal Valorant gameplay, you know, methodical gameplay. I really want to see what PDC is going to be able to open up for FULLSENSE, because when you look at this KO, you're looking at some keen flashes. บอกลืมเปิดลืมปิดโปรเอาเลย เจมพี่อันดับเท่าไหร่ From the occasion in a lot of รั these กพี่ duels, จัสนะครับ JFT always are going to ขอบ rely คุณ on ครับ combinations and just รับเหมือนกันครับ the น้อง aggressive ชาย duels that มันต้อง Andy ยิง will สิวะ provide with those undercuts. Uh. In combination, if you can get Moser on the อะไร line as อ่ะ well, right? ผม So ดูสตรีม you're พี่ทุก looking วัน at สนุกมากให้คนอื่นอะไรเนาะต้องยิง reviews both of these teams have kind of done, and I think for FULLSENSE, you know, they do really have to play into their strengths, which is going to be so far for this tournament, setting up John Olsen to frag. แต่อันดับที่เขาให้กัน อุ้ย โดนปะ Spot on. Inside main, Andy. Let's get the information as to where John Olsen is. Bang. Vulnerable, but still taken down. Ikana narrowly manages to get away. Mercer's only going to be able to get the tag up here as well with that outlaw. อุ้ย Are they มัน gonna เห็นหรอ He does hit the shot onto Leviathan. That's huge. Ikana gets another one as well. So the hold right now, it's decent. Ikana, has he got the information? Talo. Yes, he absolutely does. So this is fantastic from JFT. A great recovery, a great response. But Oh, Fox, Fox. you know how sharp เดือน he ที่ can สอง be แล้ว here ก็ from เป็นเดือนสุดท้าย อ้าว 2v2. Mercer very, very low, but so is John Olsen. แปลก It's going to be all about hitting this ขอบคุณสำหรับ initial เมมเบอร์ shot. 2 เดือนนะครับ So tough. Our drone out. Trying to hold on for as long as possible. Actually pops the Hunter's Fury as well. Gets the info, but narrowly โอ้ missing it. ไม่ได้ใคร It's เล a ยวะ really big round here for FULLSENSE. They've invested a hell of a whole lot. Again, you know, John Olsen's so low here as they start to บอม run ดรอป on เล in. น It was Mercer that tried to give it a crack, but they slowed it right down. Yeah, and the spike on lane as well makes it really difficult for FULLSENSE. Ui. This is the thing, though. John Olsen, when he's that ว้า sharp, going to be able to line พี่ up. ตาล And this is that level of hesitancy that comes out. เหี้ย from โคตร JFT, ค right? ม You know, they were, 2v4 situation. But John Olsen, 10 HP. อันนี้แข่งที่ไหนครับแข่งที่อินโดครับ Obviously, big impact player in that round. พี่มาทุกวันเลยเหรอครับ This is where มา JFT เกับ is ทุกวัน gonna เลยค let รับ themselves down if they don't bring out that confidence that they do manage to sort of show around at home. You เนี่ย did บัตร see นี้คือ Ant จอมโดนเป็น try เออ to get a little ต bit ก of ใจ extra เลยเยี่ยมโดน in เป็ a น short period of that round, but then he backed right off, and that ultimately โอ้โห led พี่ to ตาล the ค demise ม there. จัด A bit of overextension in main as well, and some, you know, unexpected results, I guess you would say, for Andy. ถวายบังคมให้ราชาไอ้เหี้ย Be winning that duel, you don't have to even go for เดี๋ยว the จะไม่ดู headshot, พี่ตามาสุดเดือนเจี๊ยบสวัสดีครับใครไปไหนมา round back from a 2 versus 4 scenario. ถ้าฟูเซนเข้ามาเจอ Really by MPG himself, จะไหวไหม took 2 kills, ตอบยากมากเลยเว้ยอันนี้ตอบยากจริง and just relaxed gameplay from FULLSENSE ไม่รู้เลยเว้ย after that Hunter's Fury. So for JFT now, this is going to be a really important round to try to maintain the lead, build up a couple of these แบบนี้ใครเรียกฟูเซน utility ครับ pieces, and you can't get the job done. Unfortunately, Sushi Boys ทีมที่เจอฟูเซนถือว่าเต็งไหมไม่เต็ง down and with only 2 HP เกมที่ไม่เต็งครับ as well. Actually would have been a brilliant opener for the ตา defenders ฟอง if คู่ they หัว were เมีย able to find it. ทำไมเขามาแข่งโซนบ้านเราใช่ไหมออสเตรเลียเพราะว่า But then when you go international, คน right, you've got to เล่น verse วาโล up ในอ against อสเตรเลีย players น้อย like มาก Olsen. Yeah, So- I'm มันก็ looking เลย at แบ the บว่า space on the map that FULLSENSE are actually taking ไม่มี to, โซนของ right? ตัวเอง It's multi-dimensional. มันก็จะเอามาลง Two players Pacific creeping ครับ out, clearing B main completely. Fox to get that ผมมีอะไรให้ดูอะไรครับผม a bit closer towards his Hunter's Fury, but it's all a bit of แต่รอบชิง time ยัง being ยัง bought ครับ for nothing that's going to eventuate โดนไปดิ over ไอ้ A. เหี้ย Oh, wow. And they just line up. โดน He's ไป on ดิ 2 HP and it's a dry เอ้ย swing. สิเขาคุณสอบซ้ำอุกเดือนลูกเนี่ย Just parking it. ลูกหน้าเลยอุกเดือนขอบคุณมากครับ Welcome to the Roti Gang นะครับ This ผม one's not too bad in a way. You know, they've obviously got only the stingers, a couple of pistols.
But ฟ้อง you're งานออ exactly ฟไลน์ right, น่ากลัวอยู่นะ leaning into that น่ากลัวอยู่ position, นะ just walking in for the dry swing. I mean, if they waited an extra like 5 seconds in hindsight, they may be able งานออฟไลน์คือฟ้อง get มันเอาให้ something ไว้ done there. But right now, it's really just 3 of these members who ใน have มุม all ของ been จัด taken รายการ very นี้ low to ทีม full ไหนน่ากลัว sense, สุด but FPG ครับ can kind of just ทีม slot into the เกาหลี post ครับ plant nicely. Gotta be เฮ้ย careful แต่ว่า though. เอาจริงปะ Some of these full sense โล members, ทุ if ก they คน want เล to ย keep นะ the weapons in towards the next round. โอเคโยนพี่ตาล Oh, so Never far mind. so good. โลหมดแล้วไอ้เหี้ย Yeah. ตัวละนัดไม่มีใครได้ Information on the back of it อี as เข้าปัญ well. หา That's actually ridiculous that he's getting 3 kills on the back of being 2 HP. But just individually as well, we know pretty much every เมื่อวาน player อาจ in จะ this ไม่ได้ lobby ดู is เพราะ going จะ to รู้สึก be ว่าเมื่อวานมัน extremely น่าเบื่อ sharp มากเลย in เว้ย certain key moments. So you มัน really ยับ want to ก็ be จริง seeing นะ the แต่มัน combination ไม่มีอะไร of น่า ability สนุก to เลย get the เมื่อวาน job done. I mentioned previously PDC ก็เลย with some พักไป great วันหนึง flashes that he's got to line things up over towards the B site. That's exactly what he threw out in the previous round to assist the team to go in. This time, the call is made just to park it while they try to เหี้ยนัดเดียวลงสองเลยสัตว์ towards the B site. Raman's utility is set there at the moment, so it kind of is a very quick and easy take in towards the A site when they get those early โซ kills. วิเลียนการเดียนหรือ So ข้อ what การ I'd เดียนโซ love วิเลียน to การ see เดียน from JFT at the moment is get a couple of these undercut and ต้องได้ line ที่เท่าไหร่ถึงจะได้เป็น rotations VCT from ต้องได้ที่ 1 ครับ and those shock darts. อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย Really finding too much success ไอ้หลังบอกไอ้นี่ in the พิว full อ่ะ department, so we'll see if this is ไอ้หลัง gonna บอก be อี the นี่ turning พิว round for a couple of the JFT members. You'd just be hurting for that previous one again. Only the eco, sure, but taking every single member Hey. down to Hey. somewhere between เบา 10 ได้ and เบา 40 เย็นได้ points เย็น of ครับ HP. A little bit of a tilter, so they're just going to have to hope to buy the time here. Sushi Boys เขา don't รีบ throw เป้า up ไอ้ the คลี mana, ใช่ไหม that จริง cover comes up. That'll give them the space. It's going to be eyes คือรอบ out ชิง to ทีมไหนเจอทีมไหน here FPG เจอ inside ฝั่ง the เซน market. Already giving up the information, but ฟุต this บ is อล the เขาก็ utility แข่ง usage ส่วนบ้านเรานะ for ใช่ Full ใช่ Really good take. อุ้ย Old Sushi Boys in. เฮ้ยมันพยักหน้าด้วยมันพยักหน้าด้วยไอ้เหี้ย Starts up well, but Leviathan gets the trade. Yeah, it means the lockdown's gone from Sushi Boys, but an immediate trade onto Kiss. The flank in mid has been red, so Fox is on an island by himself. This is where you can start Ini to loh, really wah. good post plan as JFT. Player advantage, reconnaissance from the neural theft. Set it sells together. มีแฟลชปะ They've got สาม all information สอ now. ง Every single member's playing here on the site, so it's going to be about the trade game. Wait. Here he comes out, does clear out under heaven. Oh, John Olsen Lomana. spotted though. Doesn't quite get the catch. Now, as he's taken a little bit low, the contingency is going to come out, but they're still sitting, waiting inside that dark cover, making sure the utility does exactly what it needs. And John Olsen getting tagged. That makes it Ability. really, really awkward. Komodo looking all good so far. ไอ้เหี้ยโซว่าโอดินมันโหดจังวะไอ้เหี้ยเจนใช้ออฟยิงไม่โดนเลยไอ้เหี้ยโซว่ามันขาดโอดินรัวๆเลยไอ้เหี้ยแม่ คือที่สองสามไม่ได้ครับต้องที่หนึ่งอย่างเดียวครับ themselves up to retake correctly, not making any mistakes there. เพราะว่าเฉยๆกูดูแป๊บเดียวก็ไปทำกันบ้านต่อละใช่ไหม Exemplary coordination from them. I gotta say, you know, one of the things แข่งเก็บแต้มหรอครับหรือไงไม่ครับแข่งเป็นสายเลยครับใครได้ที่หนึ่งก็จบเลยครับ can in numbers generally or even by yourself, which is what we did see originally with a little bit of that overextension. But hey, Yeah, they've they reeled let it back Odin in. They've gone with a very clean retake. Put at my the game, end, Dick. but for full sense, I mean, they've still got a lot of these extra strategies to immediately answer back. ถ้า with, ฟูลเซน right? แก้เรา They've คุณ got คง a ได้ lot of จะดีขึ้น credits มาก to อัน be นี้จริง able อัน to นี้จริ go ง in มาก with ครับ another gun by here. They've got 4 ultimates to be able to play for. So if you're สวัสดีทุกคนนะสวัสดีทุกคนครับทีมไรติงแชมป์ครับ actually just be one of the most FPG mundane ครับ things possible in โดน this นำ2ราวทีไร FPG ชนะทุกทีปกติเว้ย But maybe you have to second guess that now because that's some keen spam from JFT to halt the B proceedings. Mate, ในแต่ที่จากา what ร์ตา we อิ were นโด talking about only a couple of days ago, Komodo, the win condition. Kill John Olsen. It was namely back on that neon on the map like Haven. ใครแพ้อีกคู่ It's going to be a flash out. Mercer does get sent off the line. สวัสดีครับผมเลยแดง Gotta be What's up, careful bro? of this lockdown right now. And the fragment is going to hurt them too. It's going to be pretty difficult actually on this retake for JFT where they don't have any ทีมจากประเทศอะไรครับออสเตรเลียเจอไทยครับ a bit of time before he drops that null Oi. and then you're เหี้ยฟ้องบอกกูเล่นบ้างโอดิน so this is all gunplay from JFT now. Absolutely. Kiss Well, has maybe the they- full they shadows want to give me us to some that, users sorry, as well, lady. so they are just going to start to creep on in here. แบบนี้ก็ไหวชิลเด้ Viking gets the dark cover down towards defender-sided spawn, and they're still looking a little hesitant here, JFT. กลัวคนมันกลัวอุ้ย Virtue, now Hui. they're clear. Kiss opens up, Raman gets the trade. PTC able to find at least one, but getting the info off the back of that scan. Now the pressure starts to come on to the remaining 2 members. It's going to be Andy to find PTC, but now Fox is in the position to clutch it out. ฟองลำเกมไอ้เหี้ย They don't have enough time, and that's perfect. Fuck them utility game, usage from wey. Foxy there, and it's just the thing, right? Full sense, they were patient, and JFT Yeah, maybe kid. a little bit too hesitant in that position. By the time they were moving out, they were set up. โอดินแม่งในช็อกดาบพลาม on the side.
I don't think it's really the hesitancy. กบฏไม่มีครับบอกไว้ก่อนละกันนะไอ้ฟอกบอกกบฏไม่มีมีแต่พี่ที่เอาให้มึงเชียร์ทีมไหนเพื่อนเชียร์ฟอกอยู่วะ removed a lot of the opportunities that JFT had to actually mount a strong retake. Yes, Hello, the kills Tiki. are getting in, but they had to wait 10, 15, 20 seconds before they even attempted to go on in because there's nothing that they can clear. They don't know if there's a โอ้เป็นทีมนู้นคมนะเว้ยไอ้คิสมันคมนะเว้ย from main, from lane, from ทีมไหนเนาะคนไหนอ๋อทีม there's ฟู so เซ many ครับฟู different เซครับ angles that you need to be clearing to get in towards that B side on a retake there. Team And Full it's Sense. just a really good setup and lockdown from the side of ไอ้สลับที่นั่งกันวะ to know together as a team, coordinated where they all have to look, even when the time starts to shift down, it's on their side at that scenario because the spike still needs to be decent. อยากรู้เลยคุยอะไรกันนะ Really well done from Full เนี่ย Sense มึงระวังไอ้ actually เหี้ย to โอเมนไว้นะ not มัน only คม maintain จะ the มึงก็ lead, ยิง but แม่งก่อนเลย to จบเลยเว้ย really น้อง layer in the โอเมน approach มันก็ from ไม่ the เท่าไหร่หรอก beginning and end when they do lose the tip of the spear in John Olsen, right? It's not just all of the eggs in the John Olsen พี่ว่าทีมไหน basket. เต็งแชมป์อ่ะ There เต็ง is แชมป์อ่ะนะ these other bits and NPG ว่ะ pieces that for the map of a เกาหลี setup, มัน it โหด is อ่ะดิ Valorant and this meta composition that we've known for so long. There's a reason why it's meta, right? It gives you so many different possible scenarios. จบเกมนี้เข้าแรงไม่เจอโอดีทุกตาผมก็ว่ากันนะ Who loses their life in the round? ได้อยู่ Boring is all I'll say. Bring back the SVG comp. Nah, kidding. That I will say. เรียกอาจารย์ด้วยดิครับสวัสดีครับอาจารย์จับโลกมาสโบ really have to be ที่หนึ่งได้ไปแข่ง Pacific ต่อครับปีหน้า and stuff, but if you don't get ไม่เข้าลีกตอนนี้เขาจะไปเข้าตอนไหนอ่ะพูด they're ถูก just นะ gonna roll with it. That's right. Nah, but you're right. You know, there's a reason this agent composition has been a NPG staple ได้แต่เต็ง for so long. แชมป์มาของ FS มาต้องรอดูเกาหลีเล่นเซิร์ฟแรก Pacific เลยครับแต่ว่าเขามีเซิร์ฟของตัวเอง Champions that came out, the agents. OCE ออสเตรเลียครับออสเตรเลีย And anyway, Now, เวลามึงง่วงทำเลยนอนดีวะรออะไร Oxford faithful in mid control for full sense, flank watch as well for both sides. จากกรุงเทพใช่ไหม2015ใช่ครับ โค้ดพูดว่ามึงเล่นดีๆหน่อย JJaz เขาดูพวกมึงอยู่ ไอ้ที่มึงก็พูดถูก มึงก็พูดถูกครับ that it usually is the site that they like to look after. Now they have to be just a bit more worried over at the side of B. ไม่ไซเฟอร์มันคนเดียวโดนดิเฮียมีอะไรมีแต่เชอรี่ไปลามเอง yeah, this is tough. จันจะไปไหมไปครับ ไปอยู่ละจากกรุงเทพโดนไปดิเฮียไอ้ PTC บอกกูซูดแม่งเลยลามเองอะอร่อย There's really not much you can do except play for this retake. Mirza does have the Guardian. ชอบมันด้านไหนสุดเราสกินหรอพรามครับโคจะว่าไงครับมันเป็นฟูลเซนกินครับ ชิวๆเลย เปิดมาดูอาจจะงงๆเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะเมื่อวานไม่ได้แข่งแค่นั้นแหละมันเลยแบบไม่ได้วอร์ม How enticing it would be for Andy to use the kill contract in this retake scenario. 1 or 2 more kills. แต่เนี้ยครึ่งแรกปุ๊บวอร์มเครื่องละที่เหลือจบเลยแบบกันได้ชิวๆเลยหมดเลยหมดแผงเลย อุ้ยไม่คม That's actually some really good damage. Yeah, and also decides to call it, pull it. If he gets the catch on towards the spawn side, that may actually not be a horrible thing. He's going to have to try and swing for it now. He's doing some damage, and he will get the มันให้คมยูมันให้คมยู That's pretty damn good. You've got to be happier if you're a JFT fan with that round. I mean, that's more than good because you look at how impactful that actually is to the credits and buyback ability. คือเขาบอกฟูลเซนน่ะท็อป3มาแน่นอนแต่อันดับเนี่ย1 2 3อ่ะตอบยากเพราะอะไรก็ได้ So you're actually making it very swingable back in your favor after this round. ถ้าเราจะเห็นตอนไหนครับเดือนหน้าครับถ้าเรา Fox and John Olsen here dip into their ultimates to potentially bring this round back. ถ้าเราเดือนหน้าครับ One of the most impactful players throughout the Oceanic VCT split number 2. Very impressive player in and about. Sort of got my first eye on him a couple of years back, and you know, had the opportunity to see him make it all the way to Ascension here. So. Yeah. พี่เจอคือสัญชาติอะไรออสเตรเลียครับผมอีก2 ชั่วโมงกูสอบกูอ่านหนังสือดูเจแจ๊ดีดูเจแจ๊ครับ But full sense. ถ้าเราแข่งรายการอะไรเลดบูครับเลดบูรายการนานาชาติครับกับเลดบูจัดขึ้นมาครับ utility right now because you got the paranoia, you got one undercut going out. He's been pinged out. ขอเมนูข้าวเช้าอร่อยหน่อยโบร โอ้เตอร์โอ้ขอบคุณครับ Now you won't see too many rotations come from JFT just yet. They know เมนูข้าวเช้าเลยเหรอ end up at A. ข้าวเช้าแบบนี้เอาจริงๆจันอยากกินก๋วยเตี๋ยวร้อนๆว่ะ So it'll be a bit of a reset for them. ก๋วยเตี๋ยวไก่ฉี Any lurking positions that Sushi Boys might be able to exploit. นี่ครับจานไอซ์มิด้วยดิครับใช่ตอนที่1เขานั้นครับผม of B main. But the audible will be called for full sense. Back over towards B. Merza left to the site.
We'll see how If this FS wins, they code. This is already playoff. If they win this, they are like top 4. And they've got the 0 point. That's a lot of มีหนุ่มยิงคมเป็นของตัวหายากเลย Absolutely is. Just sort of hoping that maybe But God, getting I'm gonna- a little bit of extra side utility it will be enough. But they're already out, already into position. John ไอ้ Olsen is ที่มัน taken โอดิ down เม there ท by นี่ว่า Parano. ว่าซับเขาว่าซับพี่เช Recon dart out. Ultimate goes in, makes it a little bit awkward, but Kiss uses the from the shadows, gets only one, but it's enough for now. Again, this man is an absolute tear right now, Komodo. Impact out the wazoo. The guy's been doing it all for the team right now. JFT feeling like they're getting thrown into the backpack as Fox. He's got no chance of making it in. And you know, you talk about that previous round with all the Yeah, damage to Omen the lit points, Hodi, the yeah. viability you mentioned, and โซว่าไม่เอาให้จัดเลยโอดิไม่โคตรเวอร์เลยบราบราบรา He's got some money. Fox can maybe ทำไมเมื่อวานไม่มาสตรีมเมื่อวานมาคู่กระโปรงอะไรคาร์ลอส scrappy buy. เมื่อวานมึงดูเหรอ Into the latter parts of the opening half here on a ทำไม set. กินน้ำอารมณ์แล้วมันต้องเพราะมันฟินไง as well when he waits Kiểu for mày. his team to get back over. เสียงเบาเหรอ as เดี๋ยวเพิ่มให้ well, เดี๋ยวเพิ่มให้ to not necessarily reveal information to buy time, but just to play distract whilst Kiss comes over with from the shadows. I mean, on the back of that, you imagine if Đấy, John đang rồi Olsen nè. got the opening kill, a nha nè. completely different round. Just absolutely sensational work from Icon. Do you want your skin to battle with JJ? You buy for me, lor. But he just to do it himself. And now, Mitch, on the back of what we were saying previously, the fact that Icon again got those ก่อน 4 พี่ kills on เจ the จี escape ยู on the คิม other มัน round, นี่ยูคิมมันนี่ and then very set for full sense. you buy ซับ A everyone little ดี bit กว่า nervy on a couple of shots there, Kiss. Now he's just got to be cautious that he's given up so his you end. have ซับ You can't be everyone doing that in a round like Better, this better. up against the pistols, as again, it's You just get- a I also single get- vandal for Fox. โซว่าด่านการคู่โอดิน Yeah, ไม่ that โกงอยู่แล้ว was จริ a ง bit of a mistake from Kiss. Can I get your top 3 for this tournament? Oh shit. Fox with that SPG, Vandal, but you've also got the Hunter's Full Fury. Sense, If you get one more and- kill as Full Sense, you might actually rely on that to find some damage, find some And, information. I would You do give have one to more wait for your to recon bolt to Riddle. come back online at the moment, but you've also got John Olsen pushed up through ผม mid. เคยเจอพี่ Again, จับบน MRT Ramen แต่ไม่กล้าขอ deploying ถ่ายรูป the เฮ้ย same วันหลังขอ cover กันได้ over นะ in P, so ชิว the ๆนะ same trap wire over at B main. If you play rank I have That challenge for you strategy man for someday okay JFT sure will be alright right let's do now that retake if Full Sense get in towards the B site, and it'll have You to know, be right? I'm know gonna kill that like Full 30 Sense bro, with these chat. pistols, if you bring it into close quarters action. ทำไมเขาต้องยิงก่อนเห็นตัวพี่ฟายไง คือ Absolutely. เรา It just การเล่นอะไรพวก is เนี้ย depending, มันไม่ใช่แค่การ okay, ที่ never แบบ mind, ว่า they do end up going through. But that's the thing, right? If Akana maybe started to get the spray อ่าน just เกม before ต้อง they คาด passed, เดา it ไว้ would ด้วย have been a-okay. การ But คาดเดา now ที่ that ใส่ the ของ fact ค that น they're in, it's getting really, really scary for the rest of this round. มันไม่ได้เป็นแค่การแบบว่า This has เดา to be แผ a น really แต่ well การเดานิ defined สัยของคนด้วย retake ว่า for JFT เฮ้ย from how the ถ้า mistakes แบบ were ว่า made มัน in the วิ่งกับ previous วิ่ง one. กับสองคน PDC doesn't แล้วคนห have นึ่ง that โดนยิง null command this time, right? อีก So คนหนึ่งมัน abilities ก็ are น่าจะ here ปาด and ไหม available. อะไรเงี้ยเราต้องคาด Have เดา the ตั Fury ว up นะ though. That's the main Nó có key đi here, lười, Komodo, rồi. that you spoke about. And in ปก this ติกิน 4 and กาแฟ 4, อะไรกาแฟหรือ Darcy. แกฝะ Can't give away too much time now. And there we go. Akana Right, does get right. some information. Forces John Olsen into a corner, but no damage dealt further. เฮ้ย Bit of an additional tag now comes out as well. Hey! But his information is known. His position Hey! is spotted, and he's got Huge nothing chat, really. I think yeah. he should try and run and find One him here, shot but dart. he shouldn't have any post-plant shock dart. So you it think should we be might be okay. Again, as I yeah mentioned, SPG is insane you repeating know? myself at this point in time. I don't want to like Some jinx focus. it but yeah The they're JFT, insane clean. 4 alive. They don't make any mistakes. They don't get วันคิว overwhelmed. ที่บ่ายทิ้งฟัน They โอเค allow จัด the ปะ tight scoreline up 5-5. Yeah. A united front from them on that retake as well, right? When they rip out their own Hunter's Fury, they clear a key points, back of sight, they clear both Today, as I think well. last But day then lah moreของอาทิตย์ importantly, เนี้ยแล้ว everyone next individually next for time คือวัน JFT ศุ on กร์ that ครับ retake, getting the kills where required, realizing the fact that Fox is แต่ว่า nowhere 2-0 near ไม่ the ดู site ทรงไม่น่า actually, even if he's got 2 shots พี่ up ไม่ on ไป us, เรียนเหรอครับ you วันนี้ want มัน to be สายแล้วนะครับ วันนี้ forward พี่ at ไม่ that เรียน point ครับ in น้อง time to deny the defuse from coming in. So very well กูจะเล่นหนี forward เล่นหนี gameplay that we're seeing from กัน both น่าจะไหว these คิว teams, อยู่ adapting at every turn of the map. And now this ที is ม going นี้ to be ตึง one ไหม of those ไม่ really ตึงเท่า important ที่ ones คิด for Full Sense actually. If you want to be taking the lead at this half, right, you have to win this round because in the ทำ next ไม one เจ you're พี่ back ถึงเลือก down กัน to ก่อนเหรอ the เพราะตอนส subpar นามฝั่ง weaponry. มันจะเสียเปรียบไหม You try and build up PDC on the null command. You try to get Sushi ก็ไม่ Boys รู้เหมือนกัน towards the lockdown, farming these orbs that มันน่า both มันแต่ว่า BNA มันน่าบุก look, เข่าอ่ะ maybe you could try. เพราะว่าเล่น2 More เดียวครับ importantly, if you could set yourself up to เจ get จะ them ไม่ in คิด the ว่า next ซับโบ round, it'd be worth. หาอยู่ด้วยแมนต้องอย่างนี้เลยจ้ะมันหน่อย 2-0 เจมที่ All 2 I'm เหรอ saying is Komodo 2 months ago. เออ I wouldn't be I don't expecting think JFT to be 2-0 able to go If toe-to-toe with JFT Full Sense. ช But นะ I mean, กว่า there's plenty of series left, right? Still Full Sense จะเป็นขอ would งประ be เทศ the อะไรครับ hard จะเป็นคน favorite. ประเทศอินเดียครับประเทศไทย But the way that the team is adapting, Akana short, having a bit of a จะเรียกอะไรอ่ะจะเรียก solid วิดคอม one at ครับ this point in time. However, the triple lineup, เพื่อ triple รอบชิง stack ใคร on เจอใคร A, they walk up SPG อ่ะ short, and they're going to have to เจอใคร explode ไม่รู้ soon, แต่ Full SPG อ่ะ Sense.
You have to make sure อย่า that เพิ่งลืมนะ JFT DSG do ยังอยู่ actually นะ have เว้ย their eyes on สาย the ล่าง prize ก็ right จริง now แต่ because ว่า there's ยังอ three ยู่ angles that FULLSENSE can actually spread into right now. A wrap around heaven, main and through tree. อุ้ย Bit across.
Andy, อุ้ย really เฟิร์ good สช็อต position เวอ there ร์จัง from วะ Olsen. And Rahman in position, gets the 2. Now Fox. อ๋อใช่ in ใช่พรุ่งนี้ก็ position มีแข่ง to ลื try ม and get ลื the ม spike planted. He is a clutch player, we remember. So I'm not going to เฮ้ย count ฟ็ him อก out ฟ็อก just yet in ต่อ this ให้ต่อให้ 1v2. He's going to have to do Throwing it out all. immediately. Absolutely. Đồn. And they'll go drone จั for งหวะ drone นี้ too. ไงครับ So is he going to be able to spot that ฟ็อกเซต information? เล่นเจน Didn't quite มี hit แค่ the ช็อก footstep. ดาบ Now รี repositioning คอน back รี for ภายใน Olsen 5 วิ They just have to trade. They just have to go JFT ครับพ together. ยายามรีเทค Make มือ sure ซ่า that เปิด they มา do วัน clean แดบ and ฟ็อกแซ Merz ดไป make sure โอ้โห he secures it. So that's crazy. เรื่องเวอร์จะเฟิร์สช็อตเมื่อกี้ Managed to เวอ walk ร์จัง away วะ here with the 6th round, a chance จะ to เรียน pull เวอ it ร์ to หน่อยเดี๋ยว 7. ตอนไหน As the credit จ position, ริง they're ๆ going to have some ชื่อ money, เปิ้ they're ล going to นะ have แต่ some พี่ cash เรี in ย the ก back อา pocket จ for จะ full เกิน sense, แน but ว it's certainly going to be everything that they need to make ขอ sure โท that ษ they've ครับ got solid คือ fire มันแบบ over อัง that. กฤษมันก็คือ T O E Y ใช่ไหม 4 attempt in the มันก็แบบ previous round เตย amongst the เอ้ย KSB. This time มันได้หมด 1  แต่ก็แบบ versus 2 could be more ท่าเต manageable. ย Right, gets the drone for a bit of the มันน่า information ไม่ as สิ well, ไหม but a single ฉัน shot ก็ dart, ไม่รู้ no ว่า recon ฉันก็โดน available, and then ขอ when โทษเต้ย your position is sniffed out too, it makes it a little bit difficult. But the heavy lifting in that round actually as well, just making sure for JFT that they know that every one of the 3 อะไรเนี่ย players on the alpha side are watching the My bad, right bro. location, right? One over towards the glass, one towards the tree, and one towards main, swinging together, getting เจ all ม of ส์ the ยิงดี trades. เจมส์ยิงดีมากเลย Really เฮีย well มัน coordinated เปิดช็อตเป็นเวอ for ร์จ the ริงเลย Oceanic players. And ส now นใจด้านไหนครับ คอม transitioning ชาย to our round of this ฟันกับ half. แบ็กเอนครับ And I am at least, glad to see that FULLSENSE are able to scramble up a buy. A couple of Guardians in the mix, PDC with that null command. ตอนกันลำบาก And Super ตอน ran away กัน from the เนี่ย lockdown. So ไอ้ what มัน was เอา I ไอ saying โซมา previously? เคา Try น์ to เตอ build ร์ up closer to these พี่ตา ultimates เนี่ย to be able to drop พี่ตา them เล่น in เอา this มา last เคาน์เตอร์เลยนะ round เว้ย before the change of sides. ผมรีบสอบมาดูแข่งแล้วสอบเป็นไงครับ ตอนนาเซ่ผมโดนโอ Once ดิน again, เฉา they've หมด given เล them ย the เนี่ย space. Similar sort of hold. วันนี้ Moses วันนี้ straight เล่นก็ onto เป็น the สี line. แปลกอยู่นะโดนเคาน์เตอร์เยอะอยู่ This has been a pretty common approach โอ้ here for มัน FULLSENSE this มัน time. เอา Though, มัน Fox เอา breaking out the drone early. มันเอาไอโซมาเคาน์เตอร์พี่ตาเลยเว้ย We've seen Kiss play from this position before, and he ดู got ดิ his head removed มึ from ง the บ้าเปล่า shoulders, มันใจ but เกิน a ว่ะ nice swing from Rahman actually. เท้าไป PDC ม้วน by himself. เกี่ยวเหมือนกัน It was all a bit of a ruse, but look at that. Already, JFT, right place, right time, a shutdown on this Man. round, and now it's all down to Fox, and he's just got 75 ว่ะ nothing เฮีย to เรา do. เป็นคนทำลาย Yeah, 75เลย absolutely. Sushi Boy is Where's one Lummy? versus Lummy's five. sick. Not a position you'd be expecting him He's to a be sub. in this round, but again, it's What's a up, Ghana point? with the multi-frags. I feel Morning, like I'm man. just repeating this man's name time and time again behind them into this one. โซว่าฝั่งนั้น A ไม่ pistol ว่า round เลย will very much bring it back for full ค่ะ sense, whereas on the คือ other ว่า side รา of คา JFT วัน for นี้ the ฟูเซ Aussies, นโดน0 ถึง be 2 able to ค่ะขอบคุณค่ะ อุ๊ย stacked อ๋อ himself up a nice little advantage. เบาได้เบา A lot to sort of give back here. Because again, winner of this one takes it เบาได้ forward. เบายินดีครั Makes บ it to the next stage, makes it to the next step. We're in the upper bracket. แต่คำว่า And น่า there's รัก no ก่อน elimination น่า on the รัก back foot either, so it's just about taking it further towards ascending. โอ้น่ารักมัน So let's see what this Man, attack will up, up. actually look like now for JFT. Straight in through the tree, and that is a great paranoia actually coming from the opponent's trade, savouring full sense. This โอ้ย pistol โอ้ยมันจะไม่เลยเหรอเด็กเหี้ย the first pistol that we saw. เฮ้ย FS 13 ถึง 10 ชัวร์ไม่ถูกจัส Didn't quite เต้น work ครับ out. เฮ้ยแปลกๆไม่ But ถูก yeah, จัดเต้นอัน completely นี้ blundered แปล up ก with ๆครับ that paranoia, and yeah, ให้ Sushi คำว่า Boy's สวย goes แล้วกัน big as สวย we expect from คำ him. จะบอกอุ้ย Such an 500 impact player, and this Yeah, is the but thing you- about oi, winning the Hammer. pistol when you're only up 7-5, โอ้ขอบคุณ right? ครับ You basically sort of forgo your advantage that you Hammer. had. And I don't think we're going to be seeing JFT invest into this one. They're just going to take the เว L ลาแล้วว่าแฮม and เมอ wait ร์ for the next. อย่า I would like to see what ซา damage โก they're ดิ going น to be เกม able เสีย to นี้ deliver. ระ I หว่าง think พ more อโก importantly ดิน for ฝั่ง FULLSENSE กัน as บ้าง well, มี right? ยับ It is kind of 7 copy paste 13 from the pistol round they saw in the very beginning. So defense is favouring in those crossfires. Now we'll see if John Olsen is going to be able to lead the charge on this defensive side, because you know he's going to want to get aggressive. You know they're going to want to play reactive on the back of all this utility. Force press by the KO0 point is going to be a huge amount of information. And because, I mean, he's the straggler over at A. Trying to just see if he can get anything cheeky. เอฟเอทำ You get away with that. ไอโซเดินเป็นบอลเลยเฮ้ย He plays รอ so รอไอเนี่ย cheeky. เดี๋ยวมันโดนละ Just a เอา single pistol. คำว่าน่ารัก though, มัน so ทำซ้ำเอา they're คำว่า not ส gonna วย be แล้ว too กัน stressed. I ซุ mean, น look, เลย ซุนเลย side สวย of FULLSENSE have to be careful. They don't want to overextend here. สวัสดีครับเลยสวัสดีครับผม The flank coming in though from Fox. เฮ้ย Already up close. He's managed to expend all the bullets. This is dangerous. Okay. PDC does manage to get one and a second, but there you go. They're already trading on their way onto the walls of sight, Komodo, and John Olsen. He's got the outlaw. He's 47 points. He takes P, takes the shot. Very winnable for Oh, no, Akana Michelle, with the Spectre. Spectre. Our drone goes up and over the top. He does give away the Lemon information, but he tape, has to play it careful. He's got an Aldro
over zone, has got ท้ the องดาด shot ก็ darts. มี Deploying So drone. he's got to actually Yeah. get it out. That gives him a little bit of space. He gets the info. That makes it huge here, Komodo. If he uses these shock darts, there's a real chance he can win out this round. He's got to play it tight. But awesome. But that's the patience. That's the calm. น่ากลัว The น่า counter. กลัวเว้ย Maybe just needed to sit still for a second longer, but hindsight's 2020 as always.
I have to give a bit of a problem towards Mercer in that round actually at the น่ากลัว end there น่า as กลัว well. น่า Right? กลัว 2 versus 2. น่ากลั You've ว already seen John รา Olsen ชา get some ตื่นแล้ว impactful แต่ผมกิน damage น่ากลัว around อ the ยู่ B site, and you kind of go for a challenge in stairs, which is one of the most common lines to hold when your opponents are going in for a plant. Kind of feel if it was a 2 versus 2 at the ends there, and then they reset to go back site using the drone. ถ้าไอ้ waiting for เจ็ the ดฝั่ง recon นั้น dart มัน that they มัน actually ใจ might เย็น manage นะ to do เว้ย a little ว่า bit อันต more รายเลย damage and maybe even convert the round because ไอ้แค่ Icon โซว่า does มึงเล่น have ดี both จัด of เลย those shock darts still available. เจ็ดมันยิงอ่ะ5 ตัวน่ะเจ็ดดิฟจัดว่ะ Having a bit of a uncharacteristic game, a really slow เกือบแสดง start, ความ not เป็น able ไทย to ออกมาแล้ว find ไอ้เหี้ย anything. It's been really carried ไท up ยแท้ไป by โค Icon, by Andy. จอห์นโอเด้ง Kiss at certain points in time as well has been falling to a bit of overextension gameplay. So I think they need to be reeled in. I think a timeout eventually, if Long is going to be able to เข่ง find เช้า out มีผล the ใช่ไหมครับ มัน information ก็มีผลแรงต่อเพลเยอร์อะ This bonus though. มาคนที่ไม่ That's the thing. มีนิสัย Gotta ตื่น be เช้าก็มีสิท super ธิ์ calm in แต่ those ว่ามันคือ 2v2s. Let them come performance to ส่วน you. ตัวแล้วเนี่ย ซึ่งถามว่าเป็นข้ออ้างได้ไหมมันก็ไม่ได้หรอกเพราะว่า What's going to happen in this bonus round now? Because John Olsen เป็นนัก still แข่ง does อะ have that เนาะ outlaw. So a priority on JFT, and knowing that you've got to get those full shields out, which they all do. คือเอาจอหมูเด้ง Previous โทลี่ round สวัสดี as ครับ well will ensure ขอ that โพ they ย can หน่อย get เหร a อ couple of these key ดู abilities to try and อย่า path their way in มันสู towards สี one อยู่ of อ่ะ these โทลี่ sites. Completely off B. มันใช้บัดดี้ทารอนได้ดิ Yeah, I think Good it's buddy, okay, bro. though. You've Good got buddy, time man. to play Classic a little Talon, bit isn't of Spotto as well out through B. If you are just going for a standard execute right now, you do have to wait a long time for Kiss to actually get out these dark covers as well. So are you just putting a bit of a priority on one dark cover towards the door and then a contingency out towards CT? If we take this map that's a 2-0 full Just that sense slow creep again. 30 seconds. 30 seconds. Lotus Have the is double game tap man pop, contingency out, nose up, close the door. JFT break ประเทศอะไร through, ครับ JFT turret, ออ get อ that อสเตร information เลีย now, so at least they can secure the site ออส spot. เตรเลียชนะ Oh, the แต่ spike เป็น gets ไม่ the ก็ way in เต้น there. หนาวออสเตรเลียชนะนะเว้ย It's going to ฮัลโหล go, so it's okay. But that could have set up the post หน้า game a นี้ little ฟูลเซน better เลือก if ค it รับ was quicker. Well, this is one of those Yeah, scenarios they go where with it's the been Australian. practice 5v5 retakes going into a site like B on Ascent. So See, this game could beไม่ใช่เลย very ทำไม bad อ่ะ for เกิดอะไรขึ้น Fulsense อ่ะ and how they're going to layer this strategy now. Weaponry not great. Playing off the site. This is good for them, not wanting to give away any of these weapons, JFT. They want to make sure that they secure this bonus. They lost the pistol, they narrowly missed the second. So they've got to play this one to absolute perfection. Keeping an eye on Oh it. my That's god, great. what a Absolutely flash, right. what a And flash. getting the one, and Leviathan's also found an additional Oh! problem. In position, it's all left onto Wow! and PDC! they've given Oh, this shit, up. man. That was one flash, Komodo. One Yeah. flash is all they พูด need ได้ to ไหมครับ turn พูด around นี้ their พูดได้ครับ full เจ sense. ลีนสวัสดีครับสบายดีไหม You ฟั know, ด one ส of วย the biggest จัด things ฟัด that เดียว we ล่วงทั้ง practice ทีม in เลย your เหี้ย teams a lot of the times is how do we get a retake just happening when it is a 5 versus 5 scenario. In the setup that FULLSENSE go for, they're okay to push it into a เจ bit อ of แฟ a ดยิน retake, right? เล You ย can see that they're immediately reacting when they fall back towards spawn. They juggle แฟด the เดียวล่วง weapons. ทั้งที They มไอ้เหี้ย allow เมื่อ for กี้ this utility. It was a little bit early from Andy getting out that undercut with no one else able to peek over towards the stairs. And as you mentioned, a single flash drive in from PDC. Everybody just aligns on what angles that they need to ดี clear. ครับ And เว้ย that flash, it's absolutely อนันต์ศักดิ์ขอบคุณสำหรับ 5,000 บิตครับ through from FULLSENSE. damn Absolutely. สวัสดีครับ Again, ขอบ it's คุณครับ overheating โอ้ a little bit, you feel like, Bye, from Miss Hub. JFT. Almost Look at an the rebound. unlosable round from them. The Zero Boys just pinged so many of the JFT Fucking players insane, bro. again. Bomb grenade out. They're already out. โอ้ย Now they're going to be able to แล้วมันตื่นแล้วเอเวนโรคจิต It's มันตื่นแล้วไง starting to look a little bit limp here, Komodo. PTC manages to find a couple. There's all members of FULLSENSE here. สวัสดีสวัสดีแล้วสวัสดีครับ A เฮอร์ little ลิง bit earlier and tried to get out of โคย there. จำไม่รู้เลยอ่ะโคยมันสูสีมากเลยเว้ยเฮอร์ลิง And only with the คุณ Guardian, จะ it's วาย gonna ว่ะ be so hard for him to get out. มาช้าจะมาหนาวเดี๋ยวเดินน้ A single dart away from getting a whole lot of information. ำใครปล่อยแผนหลุดมาเลยไอ้เหี้ยควิดหมดแล้วสัตว์ But for now, they are going to fall away. They're just going to leave it for a minute. Oh, definitely. แว่นตื่นเช้าอยู่แล้วแต่แว่นมันตื่นเช้านะเว้ย Again, expecting a different result, especially when you're kind of known what's going on with that อันนี้กู zero รู้ point. เลย Got a lot of utility to break in towards this B site. They'd have to really dig deep to get this round back for JFT and not be กลัว misguided กลัว in กลัว how ไม่ actually เข้ามาก็ going โด to น get อ่ะ back into เข้า the มา fight because Kiss is dead. พี่ Mercy's ตาบอก dead, 3 there's หัว no ไปเลย flash. สัตว์ปับ One enemy remaining. อุ้ย And everyone's 30 still here. seconds Yeah, left. PTC. เอ็ด Straight through the smoke. Looks like I Gets the was tap. John Olsen gets the Yeah. crack. And Ui.
give a little bit of space. ไอ้แว่นลูกจิตดีมาตี Given the fact that they seem to sort of เพื่ put อ it มา as ดู a ว่า bit ป of ฏิ a บัติมาไม่เท่าเลยครับ but FULLSENSE again, they just played to absolute perfection, and it seems like they're adapting and reading JFT really, really well here. And there's that tact time. มีกี่ทีมครับในนี้มีทั้งหมด10ทีม Really sort of ตอนนี้เหลือ needed to have 8 ป่ะ a ต conversation กไป and 2 work out exactly what's going on, because the start of this map from JFT looked so promising. They were looking so consistent. They were able to trade really, really well. But now the second they flipped it onto the defender's side, attacker side rather, they've been able to get the side, they've been able to get that control. But playing the post plan has been really, really challenging for them, which is strange because the retake ผ่ากบเสร็จ wasn't that bad อุ้ for ย them. เป็นยังไงบ้างชิงวันไหนชิงวันอาทิตย์ Have a ครับ strategy here with your coach and with your assistants as well, right? And in amongst yourselves, Yeah, what have you been able to figure out that FULLSENSE are doing? Because more importantly, I think FULLSENSE right now, they're just realizing together we can retake. If we're expecting these cheeky close-up plays to come through JFT, like Andy pushing into a smoke, we know that JFT love to get in towards these smokes before they go for these explosions, which is why PDC is just shooting up a storm, right? So you are trying to assess for JFT right now how we actually going into these sites. มันนานแล้วครับฉายาเนี่ย cheeky because that's what FULLSENSE are being มัน expected ชอบทำตัวลูกจิตอะต้องใส่แว่น so I think พี่จัส if you're เคยคิด JFT เชิ you ญ need to ยู play ทูบ this แจก map a คลิป little โอ bit ลี่ฟาน more เพื่อ มัน เพิ่ม ไม่ คนตามไหมครับ You're เค not รื่องห gonna มาย get ทำ พี่จัสเส้นสายก้นเครื่องหมายสี่เหลี่ยมคลิปโอลี่ฟานจัสมีอยู่จริง ไม่มีครับไม่มีครับโอลิแฟนคืออะไรไม่รู้จักนะครับ So you're kind of wanting to dodge this early ถ้าเราไม่แข่งไม่ถ้าเราแข่งอาทิตย์ and เดือน then หน้า set เดือนหน้า up for the JFT-esque gunplay. มันจับเมาส์ชิวอย่างไรฮะ They've still got a couple more chances. One more gun round and ไม่คือ FULLSENSE, ฟู you เซ know, น they นะ get that ตอนนี้ double มันดีตรง digits, ไหน they หรือเปล่า start to get a little bit PDC worried for the Aussies. IGL ใช่ Because ป่ะ again, the Thai ฟอก side, ก็ you know, IGL เก่า they've got a real ตอนนี้มันมี vengeance 2 คน story. ช่วย You อ่าน know, they เก want ม to อะ get มัน back มัน to that คน sort of มันดู 2021 อ่านขาด form, เยอะมากเลยเว้ยกว่าเดิมเยอะ 2022 form. พร้อมกับเลวิทาที่ตัวคัด globally. ซูชิบอลที่ตัวโฮไซดี ส่วนราชาเอาให้ทุกรอบมันชิวเลยฟูเซนตอนนี้คืออินเซด้วยดรีมทีมอะตอนนี้ฟูเซน You อะ know, they need to make sure that they not ฟู only เซนคือดรีม win ทีม out จริงเว้ย up against their region, obviously taking down Myth, a team that many would consider a จะมี better เมาส์แบ team. ตหมดกลางแข่งไหมครับ And if ก็ they เห็น can พอ take ค the รับ ties back to tier 1, that'll be a dream story. I'm looking at what FULLSENSE have changed up in this round as well, right? JFT Double mid, double คือ three ออสเตรเลีย force ครับ to see if anything's coming up cat. เช่นใครมาใหม่ใครยังไม่ได้กดอะไรยังไม่ได้กดติดตามฝากกดกันหน่อยนะ turret as well as Fox going in for the ฝากกดอันนี้ด้วยนะครับผมอันนี้คู่แรกฟูลเซน FULLSENSE นะ knows that this is ending towards A, right? There's been no pressure that Raman's been able to establish. You'd have to destroy that turret really nice and early. 0 Point finds Andy, who is usually the one who is trying to go in, and you actually remove that kill contract for the time being. So I think you're กดแล้ว adjusting 2 just รอบ a แปล tad ก from ๆด้วยทางไหนจะเข้ามาตรงเจโดเนตได้ครับ now นี่ to start to pivot กด towards ติด the ตาม A 2 ครั้ง start แล้วแชร์ to ยอ start to get your utility set ready เพื่อ for พี่มีโหดเท่าพี่ไหมไม่มีครับไม่มีใครโอ้โหแล้วอันตีว่าไงปาดสม Rotation หน้า as well. พี่ I was going to say, you know, we were expecting JFT to have a pretty comfortable take of the site. 30 seconds. ปล่อยรีเทคอุ้ย Members in short. เฮ้ย He's actually able to find Leviathan. มันได้เหรอ It's a huge frag, but look at them. They're going to actually start to retake this one early. Alinnumb does get lots of info, absolutely right. Fox is already in, and he's got 2, make that a third. Look at how quickly they were in here, Ramen. Hang on a second. Komodo, there's a chance in it. PTC has an operator. Is going to be able to get the information off the 0 Point. No, he'll flood him back. Taps on, gets onto the information, gets onto the line, has the cam broken, Ramen gives the shoulder, gives the information, has the audible, knows he's not there. เฮ้ย โอ้มาดิ But he gives it up. ไอ้เหี้ยแล้วมีใครนิ่งเท่าแพ้ไหมอะ Finding it again, you know, this มี is ใคร the นิ่ง thing เท่า with แพ้ไหม JFT, อะ they weren't able to set up their post ไหว plan, they weren't ชิ able to ว get many พวก people นี้ out. ไม่ไหวกับเชิงแพ้ดิ And having everyone on the site, having the retake come in, it was the scan, it was the null command. Everyone was just like, you know, deer in the headlights there. For, ดาวฝีมือฟูเซนตอนนี้พอสู้เดียวมันลิดได้ไหมเดี๋ยวนะมึงดูอะไรเนี่ยมึงดูวาโล I จริง mean, ไหม not even needing to use the null command at the end of that, right? Because the team สไนเก่าอ่ะดิ here, ไอ้ and เหี้ย that's มือ the สไนเก่าอ่ะดิ power เหี้ย that เนี่ย FULLSENSE is just B-pop is able to find. You got a turret, you got Fox on the line, you've got the double mid โอ้ push, โห double กัน tree ห้า push. ตา FULLSENSE ติด are already setting up ง for ง an เลย A hit. They get the info on Andy with ง that ง zero เลย point. They adjust, they play off the site because that's generally where โล a ตัส kill กันเลย contract บุ is คโล going ตัส to บุ go กขับ right กัน towards the site to remove anyone from the equation for a hit. So it's just โล FULLSENSE ตัสเป็นแมปบุกขับ really well placed around the map to get all the information to go in for the ปล่อยให้กูหลอกไปงานเลย and คน now ได้ this is setting them up for round 11 essentially because there's no weapons for กูหลอก JFT กูหลอก again. งานเลยของจริง No, no, I got ๆนะเมื่อกี้วันศุกร์นี้เราไปจัดใช่ครับเซฟมูน I got to tell you, not a single attacker-sided round for JFT. They've had 3 sites ทำไมตอน secured, เจ็ดพุ่งเหมือนไม่มี a ใครเห็น pistol that ครับ they แต่ว่า almost brought back. การที่เราเอาจังหวะนั้นไปยิง It's just เจ็ด been มันไม่ FULLSENSE คุ้ม all ค the รับ way. So เจ็ดมัน JFT คือ have จังหวะ to get ฉี a ก grasp เป้า of อยู่ this แอบอยู่ใน ASAP. สโมก Yeah. ถ้าเราหันไปสแปมเจ็ตอะ Good time. ทั้งที่เราไม่รู้ว่าเราจะยิงโดนหรือไม่โดนอะเราก็จะเสริมโดน mid that there's จาก nothing ข้าง in บน B ครับ main yet again. The turret is still active.
It's just too easy at the moment from Full Sense with a pinnacle Hey, in you through didn't mid. hold But a trade, an attempt, maybe now, but you've overlooked what's happening at A, right? You didn't set up any trap โอ้โห wire แล้ว to watch ใคร the บอก flank. ใครบอกพีซีไม่ลั่นวะ Same things happen again. เย็ดแม่ Flank overwhelmed, mid โค control ตรเชีย taken. ว And I think Full Sense has 100% got the read now, right? They've got the confidence. They know they're a better team than JFT. They've been able to lean into that เหมือน control. ฟูเซมีคนหนึ่ง And again, ตามไม่ไหวแล้ว it's ตาม only กู one ยิงมาครับ half dozen ไอ้ off ฟอง just ไอ้ yet, ฟอง but มัน from เป็นดีอยู่แล้วอะ the ดิปกติ difference in approach from Full Sense from the start of this map to what we're seeing right now, it's night and day. They know exactly that they're the better Yeah. team. They're taking it. They're leaning into that advantage. จบแล้วแบบนี้ไอ้เหี้ยแชท This is the จ round บแล้ว where now, if แบบ we ต่อ see ไปเลย this โล don't ตันเลยเว้ย not go the way of JFT, I think we can start talking about map number 2. ถ้าชนะวันนี้คือ Yeah, ท็อป I 4 mean, แล้วนะ you're just looking at what Full Sense are dictating around this map at Bah. the moment, and they're just dominating in the information game and Look the at this. positions around the map. A change up straight through mid. Yes, there's an null command in, but you've succeeded in a lot of this position already. มึงคุมง่ายมากเลยอะ Picks, เหี้ย right ฝั่ง down, นั้นไหว stuck ป่ะ with the เจ lane, พีอะ completely trapped. They are going to be able to at least fall away, but by the time they get towards tiles, you know, they've already got Sushi Boys there holding มา the line ไม่ทัน for รับ short. ก่อนเดี๋ยวทันอยู่ So this is แบบแร exactly ก what ค I รับ meant by that quick point. ท็อป That's 3-4 how เท่าวันนี้หรอ Full Sense. ท็อป They 4 ดิ know ป่ะ that they're the better team now, and they're playing like it. They're playing like it's a Smurf game now. Yeah, pretty much. You got these elements for Full Sense เพราะ that มัน they're คื taking อรอบ control around the whole map. They know what positions are gapped วัน as ศุก well. ร์อะ They know where exactly they need to be looking in a scenario like this. Again, Full Sense มันจะมี is 13 switching เหมือน to a LCQ retake. 2021 They're ใช่ไหม so ครับโอ้โห successful อา in it คุ so ด far. แดม bro You've got an How you ultimate, doing, you've got bro? a Hunter's Fury. Yeah, you might not have the มัน exact นำแล้วดัน idea เป็น on จุด where เลยนะ Kiss is just used from the shadows, but it still ทำ doesn't ไมนักแข่ง really ไม่ใส่แว่นก matter. องแสงเวลาเล่นเหรอครับ บางทีการใส่แว่นมันก็ Only thing ทำให้ you เอ can มัน kind of ไม่ hope for ไม่ here โดน is like Kiss hasn't taken really any control, but he's stemmed the bleeding enough that it will allow them control in towards the site. Both nanos are popped there as well. Dark cover up towards heaven. Bolt doesn't get anything, nor does the Hunter's Fury at this point in ต่อ time. ปะ I think they're going to be able to get that spike Oh. planted. One Yeah, tap I didn't but that's think, not what? too bad of a result here. Now into the post plan. Yeah, well, null command from PDC would remove everything for JFT. ฮะ Pushing into short. I really like that approach, but they've got to be careful for the additional members because Sushi Boy's already onto that line, but he's run out of bullets. If he's able to Team not flash. get this reload, Oh. might be a moment, but it doesn't ไอ้ matter. เจนมันไม่ไหว He's วะ got the aim. It's all on the ไม่ ramen. เจนดิบวะ One versus three has the cam, but it's going to be destroyed by that 0 point for the time being. Just needs to drop in. If he looks to try and take that control, Sushi Boys is just going to be able to sit on it. Look at this. They Right, don't need stop. to do anything at all, Full Sense. They can just sit still, hang out, Bing chilling. Bing Round chilling. 12 for Full Sense. พี่จัสเคย Fiery นึก pick to เชิง come out เซน from ติเนล Sushi อยาก Boys จะ as เอา well คู when the วนมา Odin วาง runs แทน out, ชิป just วาย bringing นะ out ค the รับ Sheriff. Mirza has had a เฮ้ย awful อันนี้น่าสนใจครับ performance เพราะ so มัน far ก็ in this ยาว half ๆ of the พอๆกัน round. เลยครับ He really needs to reset himself between the changes if it does end here. กันได้ Because it 7 just บุก feels ได้ like สูตร the ไอ้ JFT เหี้ย they are stuck in a place that they can't get out of, and that place at the ทำไม moment เขาถึง is ดันออกมา literally เพราะว่า Full Sense's read ทาง on Full Sense what ข is องเยอะครับ happening around the map. When you've got a bird's eye จัง view หวะ of ที่ what เรา is รู้ว่า happening, หนึ่ง you don't main need to power stretch ใช่ out ไหม of ก็คือ any comfortable factors in this map right now, and that's what Full Sense คน is เรา just มันน้อย striving กว่า on towards. สอง JFT เรารู้ว่า have ของที่ not เรามี pressured น้อย them กว่าฝั่ง to นั้น be นะ dumping utility เรา early, ก็ต้อง to be scrambling to get ดันไป something เอาครับ back. This is a masterclass of how to play defensive ascent. But it's Well, how also else on would the they exact do same that? side for JFT, Yeah, I mean, I like think the so, small see. crying Young dog me, young being, me, you know, young me, on the NTT, attacker's side why and you- the big Giga Chad dog on the จบแล้วพัง attacker's นานไหม side. ครับ I ไม่ครับ don't understand. ระหว่างแมปคือแบบ Oh, 5 นาที football. ครับ Anyway, I don't เสีย understand ง the 5 นา difference. ที I เอา don't สนุกดังไปหรอ understand why the approach feels so strange Bye. for them. The recipe is the exact same, you know? Well, this time Don't wanna there is jinx a it. slight difference that Ramen has managed to destroy the Killjoy utility in B, but there's nothing on the back of it to suggest that แสดง things ว่า are นักแข่ง actually ต้อง still ขาย defensible ตาให้แก่การเล่นตลอดช่วงเป็นนักแข่งใช่ไหมครับใช่ครับ Kiss gets PTC, and Leviathan fall as well. So this is looking a little bit better from JFT. Is it too little too late though, Mitch? Give them another chance, but they have to overwhelm this round. 5 rounds that they need to secure back to back to back to take this to overtime. ไม่มีโอดินง่อยเลย Back แย่ with not a single attacker-sided round. So Ramen's position in tiles, really solid. สวยจัด Nothing ฟอก bad out, but Fox actually does make quick work of him, so it's already won. ไม่ expect ตัวลิงก์ไงเหี้ย It's Full Sense obviously now to have the additional time to try and get back into it here. Johnson ลุงโจไม่อันตีนะไม่ใช่เหรอ throwing out those shots. The Odin still being sprayed Don't. out. That's Don't. another one for Fox. โดนรีเทค This. It's going to be a really bad time, but Akana swings, and now it's on to Fox in the Okay, 1v2. you could roll 38 it. points of HP, and Merz is going to be able to find him. There we go. Finally, a round on the board for JFT. But is it going to be enough to get them back ทีม into นี้ this เก่ง Pokemon? ไม่ขนาดนะครับ
กากกว่าเด It's จี a bit hot under the collar around that retake as ขาย well, ตา isn't it, แบบนี้ right? ยาย Because คือ you're ใคร looking ครับ at the ยาย players ก็ that อยู่กับเราไงครับ JFT do have, but you're looking at a lot of the เรา information ขาย that ตา Diamond's เรา gonna ก็ be ได้ able ตั to งค์ bring to เอา the ไปเล่น table removed for เหี้ย that เลย late flank as well, read in by Fox. วินบุกแรงมันมาแล้ว Once JFT do get into the site though, you're looking at the spam ability that's coming from เมื่อกี้นะครับลุงโจมันตีนะอ๋อไม่โซว่ามันตี and you've got the Odin in the hands of Sushi Boys. It's ลุง not โจ the มัน greatest ลุงโจมัน weaponry to go in for a retake, but they still make it a little bit คือ30ตามที่ทำนายชัวร์จัดเอาดี to try and be attempted by FULLSENSE. JFT เฮ้ย hold on for their first เห็นเร็วอยู่ round. ว่ะ Down A. ไอ้ที่นี่มันตีนะ It's an important trade, but the problem is it's Icona. He's been the one to really lead you ตัวแบ in ก this ตาย map, ตัวแบ and ก now ตาย that นะ he's gone, how are you actually breaking into a site? There's going to be a lot of power that Andy โซว่า needs to ไม่ bring มี into this round. แบบว่า With โดรน the ไม่มี ultimate, สแกน with ไม่ these มี undercuts as well to just force the team ทำไมคนไทยเล่นวาโลโหดจังวะเท่าที่กูเจอมา Catches Fox. บ้านเราโหดสุดกว่าในเซิร์ฟนี้อ่ะกูคิดเหมือนมึงเลย Not Ah, quite. he's missed again. Narrowly misses Balo- the kill contract. ป้าเงินซ้ำ4 เดือนครับขอบคุณครับ He's obviously got into position, but he's hit the shot. Look at this. This is นั่นน่าเอาจริงทีมนั้น straight out into the open. The paranoia misses as well. It's looking scrappy. Ramen does manage to find one back, Oi. but Fox in position. Kiss does get another. Okay, we're into the advantage found here again for JFT. Lockdown is there, absolutely. Kiss wants to try fight this, and I think that's the absolute play, but Leviathan is already into it. They have to swing Komodo. They have to go for this unless they get out and get into the back haven't planted safety yet. of Wine. You're right. What is going on? ฮะ There's been no plant just yet. That was an overextension to come through from Kiss as well, because none of his boys were behind him. Perfect dark cover, actually, to 30 just seconds reset left. everything right now. And I mean, the paranoia is still available for Leviathan too. Oh. Do you expect this reposition in hell? Sushi Boys is left. I mean, he's over a B now, just in case. Yeah. All Leviathan needs, though, is one, and he's just heard the camera come out, so the jig's up. We know it's A. ปัง One Make enemy the call, remaining. and he's got the cross. Strike down. Yeah, It's I going to know. have to be all GG. has not had the best of games at all. 10 seconds is pretty much going to have to go for the spike plan here. And if he can get แดกมันปล่อยบอมเนี่ยนะมันปะวะเฮ้ย I don't think he does, and that is a horrible What? way to lose out a game, Komodo. Defenders win. You've got to be hurting if you are a JFT fan there, but that's exactly